Hei du minni Güeti, ich seh nüt, aber au gar nüt. Er het's natürlich nüt lut gseit. Die beide Schelme hen ufg'hört schaffe, hen de Minister ganz nöch an d'Webstüel anegführt und gfroget: Isch das nìt prächtig, Herr Minister? Gellet Sie das Muschter und die Farbe. Lueget Sie emol. De arm alt Mann het immer meh d'Augen ufg'risse. Aber er het nüt gseh. Es isch jo au nüt do gsi. Er het bi sich denkt: Oh, du min Trost, bin ich echt dumm. Das hätt ich jetzt schon nicht geglaubt. Das darf aber ja niemand erfahren. Oder vielleicht bin ich nicht mehr wert für mein Amt. Vielleicht bin ich zu alt. Ich darf mir auf gar keinen Fall anmerken lassen, dass ich nichts sehe. Sie säget jo gar nüt. Gfallt Ihne de Stoff öppe nüt? froget de Weber. Mol, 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 er isch prächtig. Es isch ganz allerliebst. So etwas habe ich überhaupt noch nie gesehen. Die Farbe, die Farbe. Erklären Sie mir mal das Muster. Ich bin nämlich ein bisschen kurzsichtig. Und jetzt sind die zwei Schelme mit den Fingern in der Luft rumgefahren und haben das Muster beschrieben. Schauen Sie, das da, das sind Blümli. Und da ein Baum mit Vögel drauf. Und das dort hinten ist ein Hirsch. Und das, was sich so blau da durchschlängelt, ist ein Bächli.